yazi yuthi ndithi mna izani kum for amaqithiqithi, which is in a gates of wisdom. Sila That's why I love youth, because I see the future apha kuni nina bantwana bemighty. So izawuthini la nto kanjinji kumkani la nto kanjinji untshintshi yabona wena kumkani, ndiyavuma uphanjile umoshile kulaa msitho wakhe. Sila ufumaniseka indlela athethe ngayo. Sila umbanjile waphinda ukuphulela nomthi wakho kumkani. Kumkani ninzi into kaphanjile. Now I'm seeing a lot of rastas bathi uphanjile makaphinda gwetywe. No, uphanjile umoshile, but it doesn't mean marasta that ufuneke gwetyiwe. No, utheni ngathi ubethwa nayinimba nje marasta? Ayonimba marasta, niyazibaxa izinto. Ndiyavuma nina marasta that empezo kutry akusaskenkwa and intsimi kanantsika karasta ichile. But I'm trying to say ke kumkani, seeing a lot of pressure amarasteni amaninzi dathi ngoku angathi afuna isiphengwelo. Kumkani inkulu loo nto, amarasta afuna ukunxityiswa. Rasta kwenzeka njani ke xa ufuna ukunxityisiwa? I've been saying that siyixoxile le nto enantsikeni kuphi apha empezo mntakwethu, namarasta sinintsi noomalakhi oomacozoma, unjinje bekhona ke naye Sila sathi isiphengwelo siyanxityiswa ngoku, senzele ke uze nomphafo nawe. Bufuna unxityiswa siphathele ezo ngxowa zintathu wethu. Xa ufuna unxityiswa funeke ube kanti uze uxove, and ke ngoku siphathele noba ngamakhekhe man. Amarasta atya amakhekhe. Kwenziwe into obungqungquthela. And then ke ngoku ezo 2 kg ke uyazazi ziyafihlwa. Okay, akumoisturizwa live. Simoisturize after ke umsitho. Yiloo nto ndiyitshoyo ke marasteni that ufuna isiphengwelo, hayi thetha noRas Makhato, uyazithengisa. Yabona ke isiphengwelo siphuma kuMakhato. Untshintshi ndicela ningammameli.